Sa mga pangenot na bareta, lalaki gadan kan pagsasaksakon sa daraga. Duwang persona erido sa diskwido sa Santo Domingo. Kaisa campaign piglunsar kan BFP Kamalige. Asin groundbreaking ceremony asin inaugurasyon kan mga proyekto kan ako Bicol Party List ginibo. Maray na hapon, Martes, Enero 17, taong 2023. Kuninan mga baretang tatak Bicol. Madadangugman ang mga baretang ini sa 88.7, Radyo Oragon Catanduanes sa 90.7, Radyo Oragon, Legazpi. Lalaki gadan kan pagsasaksakon sa daraga. Haloy ng iwal kan sospek asin kan biktima, pigtutok dong motibo sa krimen. Detalye sa report ni Nomer Corporal. Dinara pa mangkuta sa ospital. Alagad dain na uminabot pang buhay ang 36 anyos na parking boy na si Ricky Visayas matapos na pagsasaksakon pasado alas 2 kasubong maagaw sa Banwaan, Candaraga. Sa impormasyon, haloy nang may day pagkakasinabutan ang biktima sa 39 anyos na si Eli Tindugan, nagtatrabaho bilang canteen helper sa Daraga Public Market. Kasubago kan makakuha subot ning tsansa ang sospek asin basang nasa ng pinagsasaksak ang biktima, mantang nagkurukaturog sa hampang kang nasabing merkado. An insidente, tulos man napigrespondehan kang LGU Daraga Response Team. Dosing tama ning saksak ang sinapok ang biktima sa manlain-lain na partikan sa iyang hawak. Permi po ini nag-ilingan ining duwa sa sentro kasi mga dayo ini na diyan na po sinda nagtitiner sa tuyang poblasyon. Na kung sain ining biktima asin sospechado ay iguana ning dating alitan na napikod na din ang ining sospechadong ini kaya nagibo niya itong pagsaksak. Porsigido din ining biktima pig para sabihan pa na gagadanon ko ika. Kaya ining napikod na din ining sospechado. Ininutan niya na, sinaksak niya na ining sa tuyang biktima. Sa follow-up operation kan Daraga PNP, na-recover paninda sa sospek ang ginamit na kutsilyo sa pananaksak na nasa 12 pulgada. Siring man ang sulot kaning jacket na may dugo pa kang biktima. Tulos man sa marikas na aksyon kan sa tuyang investigador asin sa tuyang mga operatiba pagkondisar kay follow-up operation in less than 2 hours nadakop ta po ini ang sang sospechadong ini. Sa presente, nasa kustudiya na kan Daraga MPS ang sospek na naatubang sa kasong murder. Para sa mga baretang tatak Bicol, Nomer Corporal. Pag-asa may pigbabantayan na duwang low pressure area. Mga kalat-kalat na pag-uuran, lauman. Detalye sa report ni Nomer Corporal. Para mientras na day mo na pigpaagian kan mga nanunungdan sa mga biyahero ang spillway sa Barangay Cabanban asin Calabagas sa San Vicente, Camarines Norte. Matapos na uminapaw na ang tubig digdi huli kan daing untok na pag-uran. Sa dala na sakop naman kang Arroyao Pequeño asin San Juan Arroyao Grande Catanduanes, may naitala man na pagrasay ning daga. Sa presente, daiman ini maagian asin isolated naman ang mga barangay na nasa ibong nasalog kang Barangay San Miguel. Ang tinampo sa sitio Bariorong sa Mabini Panganiban Catanduanes. Dai naman maagyan ka mga saradit na lunadan matapos na mag-apaw man ang tubig sa lugar huli kan daing untok na paguran kasubong aga. Tulong karabaw man ang naitalang nabutod gadan sa nasabing lugar. Ayo sir, unexpected kaya sir. Din in the piglalaom na araw ito mangyayari. Pagbisita kaya nila ito kang mga bandang alas 8 ning Banggi. Dahil pag-aabot sa tuhod ang tubig kan salog. Ngunyan, biglaan, dahil hindi na in-expect yun. Kaya, sarong grupo ito na mga karbaw. Sigun sa pag-asa, ang mga paguran padagos na mamamatayan sa bilog na simana. Epekto da ini kang duwang low pressure area asin kang shear line. Generally, may mga pag-uran kita. Dawa nga nilalauman man na mag-dissipate ini yung low pressure area, posible man maka-apekto sa tuya ini yung shear line.
Ito nga ng low pressure area na nabilog man kasbago sa may Palawan, nakalawas naman ito sa satuyang Philippine Area of Responsibility. Paparayo naman ito sa satuyang sa nasyon. May nakabandera pa man liwat na gale warning sa mga kadagatang sakop kang Kabikolan. Kaya piga-abisuan urog na ka mga saradit na lunod ang pandagat. Naibitaran muna ang paglawod. Gawa po kitang gale warning sa seaboards kang Cam Norte, northern coast kang Camarines Sur, pati naman sa northern at eastern coast kang kang Catanduanes. Ibaba man ang tsansa na mabilog na bagyo ang pigbabantayang low pressure area na posibleng matunaw man sana, ngunya na si Mana. Para sa mga baretang tatak Bicol, Nomer Corporal. PNP Ethics Day pigselebrar sa Kampo General Simeon Ola. Pagiging matanos na serbidor, pigtawang duon. Detalye sa istorya ni Mariel Lorenzana. Nagtiripon amay kasuod mang aga ang personalis kan PNP Bicol na pinamamayuhan ni Police Brigadier General Rodolph B. Dimas sa Kampo General Simeon Ola para sa selebrasyon kan sa indang organisasyon sa ika-29 taon kan PNP Ethics Day. Ngunya na taon, may tema ang selebrasyon na serbisyong may malasakit, kaayusan at kapayapaan tungo sa kaunlaran, handog ng pambansang pulisya kabalikat ang simbahan at pamayanan. Kasabay kan selebrasyon ang pagbisto sa 10 personalis kan PNP Bicol na nagpailing nin dayupot na serbisyo publiko. Remember po, being a government employee, we need to adhere yung ethical standard for being a good and credible public servant. So, kaya po ito sineselebrate dahil gusto nating i-remind again yung ating mga kasamahan, yung mga government employees, na yung trabaho natin is for the public. Kabali sa awardees in the Police Lieutenant Colonel Charles N. De Leon kan Camarines Norte PPO, Police Major Kevin T. Caparoso kan Virac MPS Catanduanes PPO, Police Major Manuel A. Junicio II kan Malilipot MPS Albay PPO, Police Captain Jomar A. De Lavin kan Pandan MPS Catanduanes PPO, Police Captain Randy Ara Perosa kan 3rd Maneuver Platoon 1st PMFC Catanduanes PPO, Police Staff Sergeant Alfrancis B. Luna kan Tabaco MPS Albay PPO, Police Corporal Marilis A. Cala kan Virac MPS Catanduanes PPO, Patrolman Enrique M. Rocha kan Huban MPS Sorsogon PPO, Patrolwoman Lizelle A. Tanteo kan 2nd PMFC Catanduanes PPO, asin Patrolman J.P. Laveranes 1st PMFC Catanduanes PPO. Ang pinaka-highlight kasi nito is beyond the call of duty. Hindi lang po yung ginagawa natin everyday, yung routinary activity na ginagawa natin everyday, but may mga time po sila na mag-extend ng kanilang mga tulong sa mga nangangailangan sa kanilang mga area of responsibilities. So nakaka-proud. Pinanganutan ng aktibidad ni retired Police Lieutenant General Cesar Hawthorne R. Binag na 38 taon man sa serbisyo. My most important accomplishment is that probably iniisip nyo yung Green Star, naging commissioner ako sa United Nations, etc. No, hindi yun ang biggest kong accomplishment. My biggest accomplishment is that I did not quit. I did not quit. Ang selebrasyon nagpuon kan 1994. Inisusog naman sa General Circular Number DHRDD 94-001. Mientras tanto, nakatalaan naman na ilunsar kan PNP Bicol ang Buhay Ingatan Drogay Ayawan o BIDA program sa Enero 20. Nagigibuhon sa Kampo General Simeon Ola kung saan may i-opresir na libreng serbisyo arog kan license to own and possess firearm application, medical and dental services, libreng gupit asin kadakol pang iba. Makakaiba man sa nasabing aktibidad ang manlain-lain na ahensyas kan gobyerno siring kan PSA, SSS, PhilHealth, DTI asin DICT. Para sa mga baretang tatak, Bicol, Mariel Lorenzana. Duwang persona erido sa diskwido sa Santo Domingo. Asin kay sa campaign piglunsar kan BFP Kamalig. Yan asin iba pang bareta. Sa samuyang pagbabalik. Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Misibis Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort.
The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Mississippi's Bay Resort, your tropical island getaway. Naghahanap ka ba ng trabaho? Marunong ka bang mag-shoot ng video? Mag-edit? Magaling ka ba sa social media? Willing ka bang matuto? Graduate ng journalism o may alam na sa media? Apply na dahil naghahanap kami ng videographers para sa Camarines Norte, Sorsogon, Camarines Sur, Catanduanes at Masbate. Ipadala ang inyong resume sa actioncallcenter@gmail.com at maging pinakabagong miyembro ng aming team. Tara na! Apply na! Sa imong ka nagpapadagos na pandemya, daima nag-uuntok sa pagriparo, ang satuyang sa tiring partido, ang Ako Bicol Party List, yaon pirmi sa pagpadangat kan mga kasaraditan, sa tabang kan manto ni ina, ano man na panahon, hain ka man sa kabikulan. Viva la Virgen! Viva Nuestra Señora de Peña Francia! Nagbabalikan ako Bicol Online TV. Duwang persona irido sa banggaan ng van asin tricycle sa Santo Domingo, Albay. Detalye sa report ni Nomer Corporal. Irido ang tricycle driver asin sarong pasahero kani matapos na mabangga ning van pasado alas 7 kasubanggi sa barangay San Roque, Santo Domingo, Albay. Sigun kay Police Master Sergeant J. Barnido kan Santo Domingo Municipal Police Station, iatod na kuta ni Marlon Buenvenito driver kan tricycle ang sa iyang pasahero na si Edgar Cabrellas Jr. Alagad na inariparo ni Buenvenito ang van na pigmamaneo kan 39 anyos sa si Domingo Arkenue na nagresulta sa nasabing aksidente. Ang nasabing tricycle ay ang driver nito ay taga doon lang sa nasabing barangay kung saan nangyari yung insidente. At yun nga, paglabas niya ng bahay, lulan ng isang kanyang pasahero, ay nahagip ito, aksidenteng nahagip ito ng nung minivan na galing din doon sa from the direction of Santa Misericordia going to Sentro Poblacion. Nagsapo ning seryosong lugad sa manlain-lain na parte kan sa indang hawak sinda Buenvenito asin Cabrellas. Nasa sa presente ang nagpaparayray pa sa ospital. Sa kasamang palad, dahil tricycle ito, ito daw ay tumagilid, kaya nagresulta doon sa pagkakaroon ng mga injuries nung driver at nung kanyang sakay. At doon naman sa sakay ng van, hindi naman sila na sugatan or Nasa kustodiya pa kan Santo Domingo MPS ang sospek na pwede sa ramampang sa kasong reckless imprudence resulting to physical injury and damage to property. Para sa mga baretang tatak Bicol, Nomer Corporal. Kaisa campaign piglunsar kan BFP Kamalig. Mas maigot na kampanya kontra kasulo, pigbubusol. Detalye sa report ni Maria Lorenzana. Ugmaan Bureau of Fire Protection sa pigpapahiling na suporta sa inda kan lokal na gobyerno sa mga kampanya asin programa kan sa indang opisina arog na sanakan pigbubusol nindang kaisa campaign kun sain binilog ang kaisa campaign sa irarom kan Oplan Ligtas na Pamayanan program ngani may edukar paglalo ang publiko kabalinaan man na inlain na establishmento sa banwaan sa pag-ibitar sa mga insidente nin kasulo. Sigon kay Senior Fire Officer 1 Alexandra Flores, dakula ng gada ng bag kan LGU sa mga pigbubusol nindang programa. Mas napapahiwas asin napapakusog da kaya kan lokal na gobyerno ang sa indang kampanya kontra kasulo.
LGU Kamalig namin is very supportive when it comes to the BFP program. So malaking tulong po yun talaga para mas mapalaganap namin yung mga campaigns namin sa grassroots levels po, lalong-lalo na po sa mga communities po. So with that po, mas kami dito sa BFP mas iniigihan pa po namin yung mga activities namin and yung effort namin na mag-reach out po sa mga communities. Apara sa LGU Kamalig, pigpapasalamat man ni Flores ang nare-receiving suporta gikan sa 27 paninang katabang sa pagpautob kan sa indang mga programa na gikan pa sa mga manlain-lain na opisina. So sa katunayan, na awardan na sila ng kaisa Star Seal sticker last year, 2022, and this March, most probably ma-awardan pa din sila kasi compliant sila and napanatili nila na fire free and fire safe yung establishment nila. And yung mga responsibilities as kaisa partners, nagampanan naman talaga po nila. Sigun sa tagapagtaram kan LGU Kamalig, padagos na malalaoman bako sa nakan BFP, kundi kan gabos na ahensya ang sa indang pagsuporta orog na kun ini ang madaranin karahayan sa publiko. This is part of the mandates of Mayor Caloy. It is stated under the 12-point executive agenda na i-prioritize dapat ang community pag-abot sa arog kaining approach kang public service. This is kumbaga a whole of government approach na bako lang po sarong opisina ang nagdadalagan, bako lang sarong opisina ang nag-effort kundi sarabay kita. Dugang pa ni Florese, maski sinda, personal man na nag-iiba sa pagburo-barangay kan BFP. Nagsagimo po ang BFP, katabang po ang LGU, especially the MDRRMO and the MHO, yung mga training sa barangays. Kaya tigduduman mi po sinda, tangan hindi na po sinda magdigdi para mag-meeting, lalong-lalo na as compared sa ngunyan, mas makusog ang impacts kang COVID-19 pandemic kay itong nakaaging taon. Hunyo 2021 kan magpuon ang kaisa campaign. Para sa mga baretang tatak, Bicol, Mariel Lorenzana. Groundbreaking as in inaugurasyon kan nagkaperang proyekto kan naku Bicol Party List sa laog kan Albay Police Provincial Office, sabay-sabay na piggibo. Detalye sa istorya ni Mariel Lorenzana. Pigpapasalamat ni Rona Ahero, pamayukan Pawa High School sa Barangay Pawa, Legazpi City, ang pagkakaigwanin bagong multipurpose hall building na pig-inagurara na kasuudma. Sabi niya, dakula ng gada ni dadarang benepisyo kan multipurpose hall building sa saidang eskwelahan, lalo na kung igwasindang darakulang aktibidad. Sigun sa pamayo, naging posible ini sa tabang kan Ako Bicol Party List. Dakulang bagay po para sa Muya sa Pawa High School. Actually, overwhelming makaugmahon kasi igwa na kami sarong-harong na kung pwedeng day na kami maiinitan, day na kami mauuranan, ang gabos na mga aktibidades matutuloy anytime, any day. Sa parehong aldaw, apera sa Pawa High School, pig-inaguraran man ang bagong multipurpose hall building sa Barangay Bunga, Legazpi City. Nagpasiring man ang partido sa syudad ng Ligao para sa groundbreaking ceremony, kan ipapatugdok man ang multipurpose grandstand building as in multipurpose mess hall building sa laog kan Albay Police Provincial Office. Pinangunutan ang aktibidad ni Albay Police Provincial Director Police Colonel Fernando Cunanan Jr. Presente man sa aktibidad si Ligao City Mayor Fernando Gonzales, Albay 3rd District Representative Fernando Didi Cabredo, dating kongresista Christopher Co, dating kongresista asin ngunyan Executive Director na kan Ako Bicol Party List na si Atty. Alfredo Garbin Jr., asin sinda Ako Bicol Party List Representative Jill Bongalon, asin Elizalde Co. Kaya ito mga magandang i-develop kasi kailangan ng funding, no? Hopefully by next year fully funded na din. Magbibigay pa raw si Mayor Gonzales na additional 1.5 hectares. So, saka 3,000. So, gawin na natin, mataas na para hindi kagad mapuno. No? And hindi rin maganda super, sapat siguro 50% lang occupied para may ground. Kailangan mo rin yung grounds, di ba? Yeah. Mientras tanto, apera sa ginibong groundbreaking ceremony, sabay man na pig-inaguraran kan partido ang Tanglawlahi Alfresco Building sa laog kan Albay PPO na pigdonarman kan partido. Para sa mga baretang tatak, Bicol, Mariel Lorenzana. Asiniyanan katripunan kan mga baretang tatak, Bicol. Ako si Jen Nunez. Salamat!